Lin, ikaw jud Lin, di ka labing jud sa imong bana Lin. Oo ba? Oh, pulanon ka. Nya usa pa pod. Sa unang panahon na kay mga kagahapon. Sa kagahapon. Kagahapon sa usa ka awit. Unya ang imong bana Lin. Nasay kagahapon. Manay hubad sa imong palad ha. Si Lusa. Unya. Mula bing raganahan. Tuara. Kita na. Ayun, tago ko na ako. Mula bing raganahan. Mga bana. Unya pulanon. Gusto sa tinda? Unya ikaw no? Dugukon kag lalaki nasa mo imong palad. Paningkamot kay anaay basig ato nas mga anak. Mo nay hubad ha sa imong palad. Ikaw na tao sa February 2. Kinangga ka sa imong mga ginikanan ug mga igsuon. Ikaw labing pero maulawon. Di magulaw-ulaw, kinahanglan maglabing ug naay partner. Unya ang imuhang kuan naagyoy something mo na ihubad sa imong palad tugihan masapot